Kota semua dong kau. Bome ori no itu angkoro. Bin lagi tunggu monsa jin parani. Coba dia. Bo korom sarau tanggo orgesananya hana. Nong ni cimke kene no. Monsa baik kene. Anoka payde payde tang din saka. Mania. Kalau ke monsa baik phone kori. Samjam payna pay baik baik kaisa. Poro tinjona. Akan tang pay kyang ten nurugli ya. An phone bagre an call khale ya. Bo thor tang pan pay piro phungai chugo pan phayo. Tini kai switch off bin phone. Phungai chin parani cherai ro phone khai po. Kota tiki dong. Tinta phone. Ini tinta zaita wa bini kono bin bati jena phun ka hero ko hoy raba ang phaye raba ranai do ni sahapo phunga aban pore ga te ko ma sali ang khai to bin bati ja baisi me saka ko Koni tinta ro kol khayo. Tinta pon ro da Ke bomia boza ka wong khori thumani. Korom sara orgas daru nanya hintang Logi wajah tanah boro roket ya bawa baksa mia soro aja ang bon ke khusi mali ya sa ta bunu gya ta dolo kere tabu bo ke pan kere bot dolo ke bo parani iko chin parani no phaya jamatia bos tini kene thangmani boro kene thangmani bo ang phun ba ma ku phun ba ko ma se ku an ya ko phun chi kere bos phun tlang han ja jata no betam khai thikena ne bhagwan suna ro awan chu bono buinyo madar khai bodar kana na wala mane ko para ro to bo ki jam je chuang no go chuang no pan bo payo no gora boro rai khlai dong se aba tini gai so pali ya mon bo sui cho to ni mene pon je so cha khlai ya bo wai se pano tini kai phone bo sui cho bini bo musole mai parao monsa jamatia te khorok sale saimi ya bono boro phone khaina payo boro khai saijong khana chalong na ya bakai ge bong no ro ta kol da khai ne ka ang an phone bo kra ang khab khlai je gya Ini phungni chotani pore kaisa sini lokal sairang no anak phung kaisa je kaisa dead body klai thang bhane egon le seng khor mane nai tar horak le khaika khai jenduk mane actually abo ko dharana rail ban abo tak jaka ne jayok ta jeng botlang nai doctor ne rotlang nai pm thakakai abone report poriskar ko naita bin ni kumar actually bin nokhe age khumulong andarot radhapur ps ni andarot te bini ora bukra bari wo borono ala dakle nok tang tangka bini mungkai birendra dabrama boys 30 bufan mungkai noras dabrama kono koita tiki do komang khaba ang korma ka salsaden pore korma ka terus statu itu mubbo jagat oboke nalkata dabrama bosti kan akle mono ps kan tren lama সম্ভবতম আমার জিআরপি নাই নাই जोंथ' মনে थानाय पुलिस 100 मिटारनि माने बिसिङाव थांखाय आबो जिआरपि नङा नाय बेलायनो हामबाय मिडियारावनो फायसगोन बागै जोंबो दिनै हथातखायनो ताक फुंगो आंबो खबर मानखा जे रेल लामा सिगानाव कायसा मांखो थैखलायजाखनै ओंखाय पुइलाथ' जोंबो सायमालाया केबोथ' रमिबो नायमिया बिनि बतलाखै बलबजाक ओंखाय जोंबो पुइलाखौ वानसलायमोनि बरनि बरक बंखा कलाय दंफायखा जेसेबा नोंथुं जों इनफरमेशन तरनो नांनाय आमते हिनि जों पिएसओ कल खायहोगा पिएसओ कल खायमोनि परेव जों तेबो पाराव जासाय खलायलायका जत दिगनो कल खायलायका सोंलायका
ger pore ke sing nukha tabuk paithago hongke bahai maba sini buai no kolayo ani kakani busamari ani munani busai hongke laso sungbo siniang tongani ta chin munai bo phaikya phai nai pegang ke busai rok no ni bo busai mangkha bo daga to bo chinoro nal katao no ojugan bo samir hisabi phaimani bini nokhai jirani abo bo koi bosor ka kha daga oro tak phaimani to bini serai bo khoroksa tongo sola bo emne bufru nogni ongkhmani bo mia sarigo no nog nongkhoka korom chorao mia kaisa program tongo ga program thangnani hni bo mia ongkhoka ongkhomani poreo tak jora no gifliya bo ki mia nogo ongkhopru saiting dangkho ongkhopru to bin logi koyekjono borok tongoni khnao hingkai taisa swngnai mani poreo bo kisa khobor mangkha je bo bai thangnai rok khorono kifil kani khobor mangkha kifil pur bin logini borok rok to ta amo to chungmo saimia tabo bin logi borok da tongkhana kri am to chungmo saimia ko tabok judi PS rok jasai khlai nai hangko ba saimangkai to kaham kok hingkai bini to tak serai bo khorcha tongo hingka abono bo tini bo sana daga chamri kai tong phai mani bo daga ni bo jirani ani ojaga samri kai tong phai jirani abu parani amo para hingkai angba se confirm saimia tamden para ni samani PS rok no sajak borok hingkai beleno wana laika kami borok bo bahai ma haing khana hanai om haitong nan ko gya hingkai tabuk juri nai hingkai saimanai gunti bong kha chungba se details maya ko hingkai tabuk lukurok jotno wana laijakta beleno bahai ko meeting kha